kadongan sa porsiyaon di bagasan Kristus Jesus na parjolo sa haling hiya sa hala na matua Roma dapotok kami didok songonon amang padita ay si marsa biyaw nuaing inna buasa ni ku ay nga matua aw alay sehulan na mardu sa duaw inna pakilala ako si juga tao marado po geleko marado po dongako inna suku-suku ko amang bado sugo parmate kuate inna ima suku-sukuku suku-suku na paduahon amang padita inna bana inna nasida eboado ahong asa unang si mardu siya benyang awon dingolukon urani nga matua aw inna sa Panginoon laso tarpudo mau alani pangalahoki inna jadi sadado hudok memang marsa doho alani dosami memang marsa doho alani juga mi memang marsa doho alani roa di pangalahomi nikutuna tuwe marsakian sepatang ngawalo naik tensiau memikiri inna jadi hudok satu jawaban yang pasti tuwe ni mang marsakko tuwe ni mang naik tensiho alani dosami atong hatani debatado na madong sesama dosam. Ido kan? Persoalannya di bagasan ngoluni jolma. Persoalannya di bagasan ngoluni jolma. Ketika olo kita marsak di bagasan perdosaon. Ketika olo kita mengakui di bagasan perdosaon. Di sido dapat kita hasesaan. Ido. Ay nababiya riba. Dangolo behita mangarsak ko dosata. Namabiya riba. Dosa itu kita anggap sebagai kebutuhan primer. Namabiya riba. Dosa itu sudah menjadi kebiasaan-kebiasaan. Alani ijo do bahasa nama doktrita. Bahasa si mardosa ibeho. Buka benon. Toh mak atu si mak di portibio de piba. Inna. Atau nga diga pe orang mardosa. Badung mati. Anggoy nga pasti. Alani persoalan di ganu panggul mito di ngoluta. Kapan kita melakukan dosa. Amanginang anggo jolmai. Dang boy terlepas siya dosa. Anggo jolmai nung nga mangolu di bagasan dosa. Anggo jolmai nung nga marura di bagasan dosa. Hatiha. Perdabu ni jolmai. Bagasan dosa. Alani ino di tonga-tonga di ngolu taon. Tidak bisa lagi pekerjaan. Dang boy be usahata. Dang boy be tenagata. Dang boy be ulaota. Dang boy be pabahenota. Mabay kita malua siap bagasan dosa. Alay ketika kita mengakui dosa, ketika olo kita madapoton debata, ketika olo kita madapoton ibana, di bagasan pengakuan doho panol solio dosa, sesama dosa. Alani ido di ulaun nabadia, saya digorahod dosia jolo, namarsa doho alani dosami, namarsa doho alani dosami, atong hata parpudi pos maroham, nunga sesa, ido. Alani ang magkadungan dahil tabiring dito nga tunga ni turpukon. Kabanara doha tigora doha sitonga doha pituran na tajalo. Siya debata adalah oleh karena hapor siyaon. Ang magkadungan
Suratnya Apostol Paulus tuhuria Rom marbocir may aladong do pakirimon, ada pengharapan yang dinantikan oleh Rasul Paulus agar orang Rom, halak Rom, dohoknya manangyakon ibana di bagasan pelayanan pangulaon pakobasion. Aladi di do Apostol Paulus molodoho do halak Rom manangyakon, totu bukan kepada persoalan pribadi, alai huria Rom iko manada jolo isedo debata di tonga-tonga ni ngoluna. Atau di tonga-tonga diturpukon di padar Apostol Paulus do, sesungguhnya Apostol Paulus na pinabangki ni debata bukanlah parjamita gagap, bukanlah panurirang palsu, tetapi diwujud nyatakan bahwa dia benar-benar menyatakan kebenaran Allah. Jala di paudos iba nama, di paadari ba nama, taringo tu nahea di bege nasida. Ima taringo tu si Abraham halak na porsiay. Hamak kadongan molo di halak Yahudi si Abraham ima sahalak tokoh tiruad do, sosok tiruad do. Ala memang di bangatusion ni halak Yahudi, Abraham itu dibenarkan oleh karena perbuatan ni ibana. Alani ada pemahaman ni halak Yahudi, asa si Abraham dipitori alani pabahenan. Alani ido odon waing na dikritik Apostol Paulus, asa udang miyan na halak Rom, halak Kristen na adong di Rom, taringo tuha porsiaon na sida, yang sudah salah, bahwasannya dia tusina sida, pembenaran dohot hapitoran, dipatupa jala di jalo si Abraham, oleh karena pabahenan ni si Abraham. Bahwa mereka dibenarkan oleh karena perbuatan. Mereka dibenarkan oleh karena pabahenan. Alani i molo peditaringoti di tonga-tonga ni turpukon. Molo songonido hape masama paburnang burnang diri. Di bagasan ngulu ni si Abraham. Lapatan na songonon. Molo memang alani pabahenan ni si Abraham do, gabi dibenarkan ibanang, atong gabi patubu gijang ni rohamay, di tonga-tonga ni ngulu ni si Abraham. Alani ini patolkas Apostol Paulus ma, sesungguhnya bukanlah demikian. Asadang pabahenan ni Jolmai, dan tindakan ni Jolmai, dan naniulan ni Jolmai, sehingga Allah membenarkan. Alay di tonga-tonga ni turpukon, haporseaon ni si Abraham do, di ida debata, gabe di pitori. Ima di ayat tului dido. Atau haporseaon ni si Abraham do, nani ida ni debata. Alani amang inang, dangadong natarpangasahok kita dia do pani debatan, tidak ada yang kita banggakan di hadapan Allah, karena perbuatan kita dang bui makamonakon kita. Perbuatan kita tidak bisa menjadi keselamatan. Perbuatan kita tidak bisa menjadi haluaon di tonga-tonga ni ngoluna. Alai dapot tita haluaon adalah oleh karena haporsiaon tu debata. Amang inang, odo ibarta dohot ugamo na asing. Taringo tu haporsiaon dohot haluaon. Asa dihalaki dihita, asa diaporsiaw tamadong, bahwasanya ini akaulaon na dinggan bukanlah untuk mencari keselamatan. Alai ulaon na dinggan adalah untuk mempertanggungjawabkan keselamatan. Ulaon na dinggan na tapatupam adalah sebagai respon, sebagai jawaban, sebagai alus doi di asinirohan di debata naung pinatupana. Alani molo tabiring di tonga-tonga ni nguluta. Jangan lakukan yang terbaik hanya untuk mencari berkat. Unang taulahon na dinggan, holam mga lului paso-paso. Alay taulahon manadinggan, ala naung di paso-paso di batado,
hita. Manginang alani ima di tonga-tonga ni huriat taupe roh hita tu bagas coroon unang alani laho majalo unang laho mangalam pasu-pasu unang asa di pasu-pasu hita. Alay ko na doon sada pangarajum iyo di tonga-tonga ni nguluta bahwa kehadiran kita di tempat ini adalah sebagai respon, sebagai jawaban, sebagai alus naong di pasu-pasu di batado hita atong ahamadohonok kutu di bata alusu Roma jala masihol maaw rap doho di bata. Alani ido neng tadok neng diduk di tonga-tonga ni turpukon hapor siaon laos ido dalan ni debata mamitori. Ola no do manginang totu ikon adong do ibarna halak na porsia doho na so porsia. Di Jakobus 2 ayat 17 didok hapor siaon iman tanpa perbuatan adalah sia-sia dong hapor siaon molodang adong perbuena. Hapor siaon tanpa perbuatan nong mati doi. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Namar lapatan may naso adong do tado lapatan ni hapor siaon tay molodang adong perbuena di tonga-tonga ni nguluta. Hamwa kadongan sa hapor siaon atong ahado jaladia do siadia do tadaw na hita na porsia hita. Amaginang atong di tonga-tonga ni ngulut taon talumobi ma di tonga-tonga ni turpukon neng dohonot tadisi ikom ma taridang pabahenan naparjulo sang halip sian hapor siyan. Alani amanginang adong raneng dohonot tadison dang parjulo tindakan dang parjulo pabahenan dang parjulo sikap baru tubuh hapor siyan. Daong hapor siaw do na parjulo tubuh baru pe dihorhon hapor siaw ni adong ma tarida ulaon nadenggan. Alani boy dohonot tindakan yang baik parage nadenggan adalah parbue ni hapor siaw. Tanpa itu akan sia-sia. Asa ulaon nadenggan naing ma gabi parbue ni hapor siaw. Alani tanpa itu terjadi doa non paburnang-burnang diri di bagasak kita. Alani ang manginang harorot tadi bagas coron di debata naing ma naniojar ni hapor siaon. Naing ma naniojar ni hapor siaon. Naung tubuh do hapor siaon di ita asagabe giot tita mangulahon akan nadenggan. Alani idi tonga-tonga ni turpukon. Aladang boy do hita membenarkan diri sendiri. Dan tidak bisa kita membayar kejahatan dengan kebaikan. Karena tidak bisa kita laho membayar, manubus hajahatan diri sendiri. Alani ido di hari ketoma hapor siaon di tonga-tonga ni ngulutan. Amanginang makatahi tataringo tu hapor siaon murado atusan ale mauldo ulahonon. Molo tajaha di Heber 10 sada ayat sada hapor siaon ima ahado hapor siaon segala sesuatunya hapor siaon ima pakirimo taringo tu nasoni ida odong irina alani ido hapor siaon itu tidak bisa kita nampak. Hapor siaon itu pakirimon taringo tunasoni ida. Hape bakoni jolma nuengon mauldo porsia moloso. Dang tohoyak. Dang mungkin ya. Ngai bereng mataku sendiri. Ido. Adong barita sa diay botoho. Imen na nina aka dongan isan. Adang tohoy. La so adong makiyakin ako.
Hato de. Alani ido bako di jolba. Maul do makaporsiay molo sila di ida. Alay dituntut di tonga-tonga ni turpukon. Totung hapi haporsiaon. Adalah pakirimon taringon tunason ni ida. Tugas ta amang inang. Bohado makirim. Bohado mengharapkan. Taringon tunason ni ida. Alay no marga sanghali. Di bagasan ngulut taon. Memupuk haporsiaon ni. Adalah tanggung jawab di dalam penyerahan diri. Alani ido amanginang maul kita mangatusi dohot makirim di surgo sambulo ni todiku. Ayala swadong dope jolma namula sa surgo. Anggo tu Jerusalem dong ngapala ratarang amang inang. Dungi nga tabigay barita, jala nga tapanot-noti, jalaboy madohonota, todo do bang? Adong do bang? Kuburan ni Jesus. Todo do bang? May mga hubereng sa diri Golgatay, nitado, malong ngalaw hita. Alay ang kotaringo tu surgo, ise mahita naman dok. Alani jujut ma molo tatangihon surgo sambulo ni todiku surgo ingalan na sonang surgo radedo di si surgo ima nasikop do parngoluan di si inna parjamitay anggo di pudian ada karubinotoy heranay hapat dita itu si inna. Ido jojo namasa alani mago pakirimon oleh karena ale molo hudok do tuhita salu namanginang na tuari sadado basya surgwao na tabuad do bang alani ido bakoni jolma maul makaporsiay taringo tu nasino ida alani ido asadong istila di bagasa kita songo si Thomas mahita bayro si Thomas tahe anggo sa huida dopi anggo sa huida dopi ima alani ido asa adong ma pemahaman na songoni ale anggo taringo tu aporsiaon bohado hita makirim tu ari marsugot taringo tu nasoni ida yang tidak tahu pasti naso taboto ahaneng lehonon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta amanginang iko barani do hita madong memupuk haporsiaon itu adalah sangat sulit dan sangat borat di tonga-tonga ni nguluta. Atau porsiaw ni murado atusata alay ha porsiaw ni maol untuk kita pertahankan dalam kehidupan kita. Alay di tonga-tonga ni ngulutaon didok Apostol Paulus do asa ha porsiaw na tubuh di si Abraham adalah taring untuk penyerahan diri namar pos ni roha do ibana di debata na mamilit ibana. Amanginang atong di bagasan o bason ido na gabi ulaw na maciarga. Bagaimana kita marpos ni roha tunaso ni iday. Bagaimana kita marpos ni roha alani di tonga-tonga ni turpukon ikot takas do ala de batado natuk mamitori hita jala di pitori hita marhide-hite haporsiota atong ima tugas na maciarga bohado hita maka porsiai de bata jala na pasti ikut tatanda debata marhite-hite karya pabahenan ni debata. Hamag kadungan atong di tonga-tonga ni ngulut taon. Semua itu akan sia-sia. Bolo tadok pe au porsia tu debata ama. Itu selalu kita saksikan si ganuk minggu. Au porsia di Yesus Kristus. Au porsia di Todi Perbadia. Mulai dok para gedain nakaning. Rak maka tidak kemahita hapor siautay. Hupikirang sudah kita tahat tidak kodem. Dan adong pera siak kita naman do. Aw memang orang porsea do. Di debata jahuba. Dongi mau muse. Aw pe agak ragu do pe. Tutod di perbadia. Dan adongi. Hupikihamin akan siya jolo. Serentak do hitamad do. Aw porsea. Persoalan na amang inang. Hola sada nama sitong doi. Hola ni nama. Anggo hata hapor siaw ni nga taboto bi.
Siapa guru maluai tabakan siya sekolah minggu ngata atu si bay alay bohado panidangyon di bagasan ngoluta ala ni ido amang inang dari kobe holan na tariday holan na pakatayoni holan na binigima na sito na pas na sitong alay doho na sotarida atong haporseaon naung tasaksihon dito nga ning ngolutaon ikot tarida may marhite-hite parbuwe ni haporseaon. Amanginang maragam dong rencana doho motivasi kita melakukan yang terbaik di tonga-tonga ning ngoluta. Jalang nung abako ni hita halak bataki si soli-soli do hari bagi hamui si soli-soli do na manguluan inna. Lehonau ima sauliak ko. Rawa tu pestam asa. Aido. Alani ngay ahudok ko ni tertada do pesta ni akaparsaur do pesta ni nasoparsaur. Holan oti jolma ihata jolma hasingati. La sodong jolma pesta ni oti kia de paling ma 20 halaki. Ay kinata niya na. Matay pisik malas si pesta. Apalagi natay holan namudum di inam. Iudang pe dakyaroy. Trato de. Alani dangadong nasinuan na. Terima bahasa bata na. Alay. Belgayo pang pesta ni do ba? Gelekye do serbaguna ni HKBP petojoy. Oli si gudang jolma do ba? Di siamu do di habirang di gijang pegodang. Nah. Apa tamu ni pantita dotong gijang nehan. Mobil pegodang parkir. Ada kinada tong dah. Amatay do inatay na rajina tu pestay. So yudang pe roden. Ala ni rajina. Ido pengoluan. Ido pe kehidupan ini. Jala ido penamian di bagasak kita. Ala ni ido molohami di hutan. Maul do pida sahala na matua tulua na asing. Ala ngay suanin na para dato di hutanay. Ay pida maho omabapaan na. Oh, ngabagas husuan ison. Turin nang. Mulubagas isuan ina. Ngagodang na hubayad dison. Adiga pe buhay romuseno ni. Turin na di. Ala di ido bakona alay anggota ringo tu hapor siaoni hape ulaon na songoni naso di horhon na por siaon alay di horhon ngulu por tibi ala ni ido di tonga-tonga di turpukon naing di paadar asa ulaon na dinggan perbuatan yang baik biarlah naniojar ni hapor siaon. Adong do nga songoni, adong do jolma songoni, mamiliti dong dia ka mangulahon akan na burju. Itu sa burju, ale itu sal jukat hape sarupa do jolma. Namangihu ma adong do muse akan na songoni. Alani boy do honota kita lakukan yang terbaik maradop podongan atong naniojar alania hado. Naniojar dia dong. Atong di marhite-hite turpukon. Molo naniojar ni hapor siaw do. Atong iko gabe makorhon. Yang kedua amang inang. Juk do hita kecewa. Ketika tidak mendapat jawaban manang respon ni dongan. Molo nga taulahon na ding kamarado podongata. Hapi dang adong balos na dapot tita. Turhato do kecewa hita. Asiro aku mamerengin tado bang. Ase tangis-tangis. Mangido pangurupion. Sebotay na tama. Sebotay madok moliate. Turnita dong. Ala niyaha. Ngahiyahu urupi. Sakababa. La sarang idok ko nito awin na. Si arga hata moliate di hitate. Itu yang pertama. Yang kedua. Molo mangulahon na dinggat nita. Nang dapot tita alus na. Turhato do musikaluan ito ay mana manguluan.
Mate-mate na burju do. Lam burju iba lam di oto-oto do. Hato deh. Ujung na di tonga-tonga ni ngulut taon. Nga malas iba mangulahon na dinggan. Aladang pitor dapat tita. Namangiu mamuse ay burjui batusi lam digojapot do iba. Memang ido bakko ni jolma. Jangan kasih hati. Jantungmu pun bisa akan cabut. Alani no saido sudah dikasih hati mau minta antara ido muse. Alani di tonga-tonga ni ngulut taon. Ahado na indohonota. Yang ketiga, pabanginan dan perbuatan yang baik selalu kita ukur dengan materi. Sodok kasihani, sehadong ro subangan itu au inna. Kita na toras pekas songonido. Molo nang adong hea kirimon ni anak kota tu ita. Sodok kasihani si nomor 2. Sehea makirimi natal manatal turnita do. Hape nang taboto di ganuk borng ini bana, di ganuk manogo ti bana, ali tuan omakku di Jakarta, pasu-pasu, nang taboto alay na taridedo daw ta, so hase ay apalagi parumainin. Dung saw may tu parumainin. Kanino? Alani ijo-jodo akaulaw na din gapi. Hola tu sido nantaida. Alay anggo na ni ujar ni hapor siyaon. Na lohonot tama. Molo hapor siyaw kapi na makuling. Perbuatan yang baik yang dilakukan. Perbuatan ni hapor siyaon. Ingat. Tidak akan mengalami kekecewaan. Didok di tonga-tonga ni turpukon. Macay takas di ayat 4. Utang naso tarjua do. Upa si jaloon nina mula ulaon. Datong asi niroha. Wala no do ngolo hita pay mahon. Ujung na molo tabigi jami taon. Mbah itu ate berarti ni ulaon na dinggan. Upa doing siya debata. Silo jam mahita pay may mahon upaon. Sa ulaw dyan na dinggan bang. Ujung natapay mamamu say upa siya debata. Liling nay. Senitama. Alani ahado na yung dohonot. Kita bukan manusia upahan. Nangakapit na porsiya na tuk di upah kita. Alay diperhitungkan di etong debatado na pinatupan ni Jolmay. Ido di si Abrahamon. Alani di tonga-tonga ni ngulut taon. Ulaon akan nadinggan. Ulaon na tapatupa. Biarlah itu perbueni hapor siaon. Alani perbueni hapor siaon. Dauma ungut-ungut sian ulaon na tapatupa. Perbueni hapor siaon. Dauma rasa kekecewaan molo mangulahon akan nadenggan. Perbueni hapor siaon dang marnalo jahita mangulahon nadenggan. Sedikit yang kita lakukan posrohatang diperhitungkan oleh debata. Adong 2 bagian turpukon. Apakah jaku amanginang? Nang DPT sautik naik hati. Adong 2 bagian. Nah upat orang nak kaning 5 ayat sada 1 ayat 5. Masuk mahita tu ayat 10 tolong. 1 ayat 10 pitu. Molo di perkuliahan nga 2 SKSon. Ala 2 bagian. Neng dohonot ta asa hidup pemahaman di halak Yahudi malua nasida sian ulaon nasida. Dapot nasida kaluaon ala ni na mangulaho patik. Apostol Paulus mando, kekuatan hukum Taurat tidak ada lagi untuk menyelamatkan. Hagogon ni patiki dangadong be soholan asiniroha ni debata. Alani ido dipitori jolmai bukan karena mangulahon pating. Alani di paodos Apostol Paulus ma atong ahado tugas ni patiki. Di ganuk minggu amanginang saya tatangi hodo patik. Alani dung padan na baru dang 10 be patik ni debata. Alani do si ganuk minggu nak kaning
di jauh paragedda, pati dihita di bagasa sadarion, imana tarsurak di ide tenak kaneng. Imada la lupau ayommu pemuse nang batuaon. Ido nang berengonta alani apa itu fungsi patik nang ingotota yang malua behita alani patiki apostol Paulus mado alai patiki imanagabe parorot di tonga-tonga ni ngolutat narehaim adong do manegorau siap pucuk pimpinan aledang pucuk pimpinan ni HKBP dah sahalak pimpinan itegorau. Bah, padita. Aydang songonon bah, songonon. Ayod songonon in. Wala sada dua lusumadong. Asa di maap po na. Bah, ido. Aydak kuboto na salay bah, niku. Wala di daw dong. Memang nasiboto ko do. Ido na kuboto. Segra, salamo, diampuni, inna. Martua do halat na mangulahon akan asala molo so diatusi. Alani ido molo tajucui dak nak manako. Umur 2 tahun. Nak ambilkan dulu makanan dari rumah orang itu. Kalau ditanya nanti diam aja kau baru pulang kau. So yatusi buton dah deh. Alai ise do dituntut na manurod do. Ayod do na mangatusi. Nasida dang ibotay manako itu berdosa. Manako itu salah. Alani itu asa patiki hape menuntun. Patiki hape menuntut. Patiki hape mengarahkan kita. Mana yang baik dan mana yang tidak baik. Idia do naboy ulahonon. Alani itu patiki adalah sebagai pedoman. Marhite patiki do hita. Manada digano ulaot. Amang inang. Bukan patik paluaho kita. Bukan patik laho mamitori hina. Tetapi patik itu adalah penuntun di akan na porsia. Asa tahu na porsiai mangulahon tulomo ni roha ni debata. Mula oleh kita makata-hata dongan inang. Turengo tahu mo mapatik pasiahon. Oke, salah do hapiao. Mula oleh kita menyakiti orang lain. Salah do hapiao. Ay didok do dipati na paonopon. Unang mamuno. Molo olo hita manggulaon akan. Atau boy do dohonot. Patiki adalah sebagai parorot. Patiki adalah sebagai panduan. Atong boy do dohonot. Ganu panggulmito ningulut taon. Maringa mapatiki di hita. Jala patiki ma menuntun manada hita. Di bagasal pardosaut. Patikima mengajari kita manada di bagasal pardosauta. Alani ido asatadog unang beta ulahon molo nunga taboto salah. Ulaho kamuma molo dang salay parbinotoan muna. Holanon unang atong pura-pura dang iboto. Ngay boto salah do naman ako'y ujung na ketika tardapot. Naman ako do hapiaw. Inna. Anong lusongon ni? Salah do HP inna. Alani itu adalah pembenaran diri. Adalah untuk pasikopo diri. Alai deng dohonon diturpukon. Patik bukan paluahon. Alai patik menuntun di bagasan nguluta. Molo di jahaho pe patikon. Molo di jahaho pe patik siganuk minggu. Akamang inang dakuboto manang nasala aw. Molo di jaha patik di paraged daw ni nakaning. Adalah sebelum hasesaan ni pas doi ido kan alani ahadon na niarahon na dada holan uli na ibigion suara ni para gedday daong dada hola simbolisi alay diaraho do narotu bagas coro ni debata asa mananda pardosauta marhide patik naong dijangahon na kaning pati parjolo audo jauh ba debatam ninna pati paduaw pati patulo satu pati pasapuluan atau apa yang kita rimangi unang tatangi hobbutiah atau adonay ingotota atau adonay
idota ketika hukum Taurat dibacakan di bagasan minggutta di bagasan sadarion. Taingok ma perbuatan na di bagasan sa mingguon. Bah, gimana mau merdosa do hapi au. Aku merdosa do hapi au. Maralo do hapi tupatik na paduahon. Molong adong do panadaw na songoni marede mahita ditiki marede ita laos cong ma ima pengakuan dosa. Ahado na tabuan di si atong dosa tema natatadey marhite patik naong di jahoni na kaning jong mahita sa luhu na imanuay taodoson to debata. Tabuan ma pardosa otay. Alani inuay nunga diaturi uli une. Atong jangan kita biarkan lewat begitu saja. Alay na yun. Molopatik do di jao. Nga biasa eh. Molopatik do di jao. Nga. Sayo na no. Nga takapali anggo urutan ni ibade. Saya po tum patik. Saya pati hasan ni dosa. Saya hasan ni dosa epistel. Nga takapali. Luar kepala. Alani do molo sala. Para gede mamate salah turnita doi turhita do barjol madok ni salah alanya ngahapal kita ala persoalan na urutan na hado na pinangido na siya kita hado na niigil na siya kita talumobi ma patik na di suara honi marhite-hite patiki atong manada mahita di bagasan pardosauta jalan manada hita di bagasan hadiriota hado na taulahon dungipi anon tabuan mapardosautay naung tataday tuado panhide bata marhite-hite hase saan ni dosa amang ina ido ulaw ni aka na porseya. Ido ulaw ni aka na porseya. Ato haka na porseya. Ha porseyaw na adong di bagasa kita mencoba mengenal pabahinan doho pardosauta. Tuahay ala debatado hasesaan ni dosa. Ala ni ido aka amang inang dia do na yung tabuat tu debata. Jangan lagi paburnang diri. Bahasa Batak na paburnang diri. Jangan lagi menyombongkan diri di hadapan di debata. Na sorikodo kita makatahon akan nataula di hadapan di debata. Na sopola rikodo ita pajojor nataula di hadapan di debata. Alay tabuan ma pardosa otai di hadapan di debata. Ketika kita mengenal dosa kita. Dohonot tama nagali doau. Na somar dia doau. Jalan balga pardosa nagodang doaw. Amanginang iman ditonga-tonga ni turpukon asa naing idaota naing bonota hadiah siya minggut tadi bagasan obason. Napaduahon asa taulahon ulaon na dinggan na taulahoni. Janganlah didorong, dibuat, dibain alani aka sesuatu hal. Ulaon na dinggan biarkan itu parbueni haporsiaw. Godang tajalo siya debatam. Edeta na parpudi ido. Tangyang na parpudi ido. Nasa na nilehomi. Badur tayo dokon. Lupa aw. Nasa na nilehomi. Edi. May biyaraw ipinang tarimangi. Nasa na ni Leon mi nang pinang ujung ate sa hali tayo de hojo tanpa musik mon jala tarimangi maahado lapatan na nasa na ni Leon jalo huitong ma songodir siya majo sada dua tulu na palo samu jalo hutarik nasa na ni Leon mi sada dua tulu.
Ni. Setengah po mo masuk-masuk nama daung depe. Unang iripo mo tunang mula ko daung depe. Upagajang depe on sautik na. Boy do noeng taraju mi. Sa sitong si bagas selapatan ni. Nasa na nileo misian bagasan pribadi. Sian harta yang paling berharga. Sian na adong diita. Jalang. Parpudi sahali sa sudi na adong dihita. Hupasahap ma? Hupasahap ma? Ima. Hiadoy. Asa sitong na kan no jujud do. Saya taguari may tangyang pilihan. Wala pilihan te do. Ima jo tuhada di minggon. Minggon na romam seda. Api di tema do. Nasa na nilihomi. Hosa. Todi. Jiwa. Hupasahap ma to. Nung ngiri do pi amanginang. Hata na perpudi. Naso. Naso. Makanya. Naso usatok kudo. Kita tidak menuntut lagi imam bahasa Indonesia nak. Mulai do naso ucatok kudo. Kita tidak menuntut apa-apa lagi. Dangolo behita mangucati. Dangolo behita manjalui. Kenyataan di tonga-tonga ni ngulut tahun. Holan na marungutungu do hita. Sahira na mangucat. Pabahenan ni debata. Dita ka na matua pekasongon ido. Nga boto umur tamatua. So na tu sa bingulon. Ngarabono nao. So binoto pi. Ina. Ulan ni dia do pi. Ngata tong matua hita. So na tu sa bingulon. Mardala pi bang piutin na. Nga wajar pi. Alani idon way ahado neng dohonota nunga dileho di batabi di bagasan ngoluta atong songon akan na porsiyang ita atong adong maparsitutuon mangalehon sandok na di bagasan ngolutaon tetapi biarkanlah apa yang kita berikan itu sebagai jawaban respon ala ni haporsiota na parpudi sahali apa yang kita miliki ini adalah bersumber dari Allah sia debatado jaladang ala ni burjuta asa dileho no tuita dang ala ni jagota asa dileho debata dang ala ni pabainanta asa dileho debata ragam ni pasu-pasu tuhita alai ala ni asi ni rohani debatado ala ni pabanginan ni debatado kasih setia dialah yang memberikan, yang membuat sehingga kita penuh dengan berkat. Alanido amanginang nanilehon ni debata talehon ma atong namar lapata may sudina nilehon ni debata. Iko gabi pamujiom may tu debata. Sudi yang kita minta dari Allah. Sudi na tajalo tu debata. Tapakke may molo tadido zi hosa taleo tu debata. Barangga bihamatian neng rekod di sini. Tetapi hosa melambangkan kehidupan. Bohadong ulut tahun. Talehom matu debata. Tasobahom matu debata. Hidup selalu bersyukur di bagasan parngoluata. Amin.